Yes, kita merekam diri kita sendiri, tapi bayangannya. Good job, Ayah. Find this trail. Waalaikumsalam. Morning walk. Batu dan pasir. Melihat matahari terbit lagi ya. Ini keren nih naiknya ya. Ya. Okay. I am on my trail. Yay. This is what you call Beehive trail. Beehive trail. Mendekati viewpoint. Ini lihat nih ada garis-garis dia. Ada dibikin tanda loh sama mereka, hebat banget. Aduh, ngomong aja udah susah, dingin banget. Oh, ya Allah, dingin. Wow, keren ya. Aduh, anginnya. Makin ke atas, makin besar jalannya. Yang dibuat ya.
saya sebentar sini ibu ini. Ayo diam di situ ya, diam di situ. Oke. Lihat ibu. Ya, ya. Tunggu ya. Yes. Kita di Point View, hiking 1,5 mile, loop, ringan sekali, tapi segar, sehat. Nah, ini yang di puncaknya. Look.